Laithai ni, July 18. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Paikhiatna lian 31 a neu 1 pan 6. Amaute in nang kong thupiak khempeuh a bawl theih nadingun a hi thei mi khempeuh tungah siamna ka pia khin zo hi. Paikhiatna a lian 31 a neu 6. Pasian geelnate, Pasian mite. Lai Siangtho sang khat a sang vaihawm upa khat in ka om khit. Sauveipi a makaih khin mi khat in tawlnga ta ding ci-in hong tangko hi. Tua ciangin makai thak ding mi khat zong dingin ka manlah uh hi. Tua sangsiapi khat i neih ding siamcinna kigual teng en kawmin hih bangin a haksa le a thupi a cin zo ding kua mu zo ding ka kici uh hi. Tua dan mahin biakbuk sunga meivak tau tawh kisai Pasian gulhsuk kham citak tawh kibawl meivak, a haite, a nunte le a pakte le a pang panin hiang 6 mengkhia ding cihte ka sim ciangin lamdang ka sa lua hi. Tua banah biakbuk tual pen a khuam 20 le a bul len 20 pen sumngo tawh a kibawl hi dinga, ahi hangin khuampi tunga vankhainate le a gaknate pen ngun tawh a kibawl hi ding hi, ci hi. Kuan hih vaipuak kipia teng sem zo ding? Pasian in Bezalel a minin kisam khin hi. Vangliatna, siamna, pilna, theihna le hutsiam nasep khempeuh tawh ka kidimsak, ci hi. Tua banah amaute in nang kong thupiak khempeuh a bawl theih nadingun a hi thei mi khempeuh tungah siamna ka pia khin zo hi, ci hi. Makai hoih cih ciangin pawlpi ah a kipiakhia tawm khat ahih kei leh pawi khatpeuh ah awkim tumgingte tawh mapang munte lak theih nading koi lam i manawh ding hiam? A mite samin siamna a guan Pasian kiang hi ding hi. Pasian in a biakinn zepzia ding lunglut mahmah a, tuate a sem dingin a mite teelin siamna guan hi. Pasian geelna a tangtungsak ding pen ama mite mah ahi hi. Pasian in ama nasep nangin siamna a got mi na theih a om hiam? Bang sem dingin aman siamna hong bangci guat hiam? A siangtho Pasian, ka nuntakna sung, ka pawlpi sung le ka nasepna sungah a kisam mite teel thei-in siamna ka got theih nang nangmah kong dong hi. Amen.